Sudan chuyeni vudivi dio kai hudia mokte mi simple vos doni al vi gista tigon pri mia vivo sed anto al mi commentos mi en video blogon mi simple vos diri ke chitie en Australio estas feke varme mi svitas kai mi simple sidas chitie kai faras nenion do se mi multe svitos dum chitiu video blogo Pardonu min, ĉar mi ne povas ŝanĝi tion. Ankaŭ mi volas proponi al vi novan ideon kiun mi havas antaŭ 30 minutoj. Mi staris ie tie kaj mi provis paroli Esperanton per malsama vortordo al kutime, ĉar kompreneble kiam mi kutime parolas Esperanton, mi unue diris la subjekton, verbon kaj objekton, sed mi provis pardonu min, mi ĵus ruktis kiam mi provis. Do mi provis fari ĝin per malsama vortordo. Do mi elektis objekton, verbo, verbo kaj tiam al kio estas subjekto. Kaj feke ĝi estis ege malfacile. Mi staris tie kaj simple balbutis multege. Do mi volas ke ni ĉiuj dum tago, almenaŭ tago, ŝanĝu niajn vortordojn simple por liberigi niajn mensojn. mi ne certas ĉu tio vere liberigas vian menson, sed mi volas provi ĝin ĉar estas amuza afero. Do nun mi volas iri al la kerno de ĉi tiu videoblogo. Mi ne scias kial mi ĉiam ŝatas movi miajn manojn tiom multe. Do la kerno estas la fakto ke lastatempe mi intervuiĝis de Actual Fluency, kaj por tiuj kiuj neniam aŭdis pri Actual Fluency, ĝi estas granda podcasto por lingvaj amantoj. Kaj mi metos ligilon en la priskribo sube, se vi ankoraŭ ne aŭskultis ĝin, iru tien kaj aŭskultu, ĉar estas bona. Tre bona podcasto. Mi fakte intervuiĝis dum horo, do vi povas aŭskulti mian belan, ĉarman, voĉon. Mi volas aldoni pliajn adjektivojn, sed mi ne povas pensi pri pliaj, do mi simple faris tion. Do vi povas aŭskulti min dum horo, kaj mi parolas pri Esperanto, Esperantujo, mi precipe mi kaj mia kanalo. Do se vi volas aŭskulti min dum horo, vi povas iri al la ligilo kaj kompreneble vi ĉiuj volas aŭskulti min dum horo. Vi certe volas tion, imagu se vi ne povas aŭskulti min dum horo. Oh, fek al la vivo. Kaj nun la dua afero de ĉi tiu videoblogo. Mi multe balbutis hodiaŭ, mi ne scias kiel. La dua afero estas la fakto ke lastatempe mi vidis en diversaj lokoj homojn kiuj diskutis mian akĉenton kaj mian parolmanieron. Kaj mi simple volas nun diri ke min tute ne estas perfekta esperantisto. Fakte, min eĉ ne estas modela esperantisto. Se vi volas aŭskulti modelan esperanton, ne aŭskultu min. Iru for. Trovu alian kanalon, aŭskultu Muzaikon, Vatikanan radion, ĉinan radion internacian. Simple iru for, ĉar mi ne parolas modelan esperanton. Fakte, mi ofte kun mia amiko Kaja ni diras al unu la alia, ni ne parolas modelan esperanton, ni fakte parolas stratan esperanton. Mi estas malpura strata esperantisto, ĉar ni kompreneble ni studis esperanton unue, sed poste ni simple lernis ĝin per uso, kaj pro tio mi ofte misprononcas vortojn, misuzas vortojn, kaj ĝenerale fekigas la lingvon. Do kiam vi venas ĉi tien kaj vi aŭskultas min, simple memoru tion, ke vi venas ĉi tien ne por vere lerni la lingvon. Vi venas ĉi tien por amuziĝi. Estus la plej bona maniero por esprimi tion, simple por amuziĝi. Do ne aŭskultu min kaj diru: "Ha, jen perfekta esperantisto, li parolas perfekte," ĉar tute ne, mi ne parolas perfekte, mi parolas feke, simple feke. Do la tria afero estas ke lunde denove mi havas laboran intervjuon. Ĝi estas ege for denove. Mi ne scias kial ĉiam la laborejoj estas ege for de mia hejmo, sed mi idos tien. Denove la salero estas alta, mi vidos ĉu estas bona loko. Fakte ĝi estas du konstruaĵoj
for de mia antaŭa laborejo. Do fakte mi se mi gajnus la postenon tie, mi povus eliri al la laborejo, preni ŝtonon kaj ĵeti ĝin al mia malantaŭa laborejo. Ĉar ĝi estas tiom proksima. Do, jen ĉio, mi simple volas dividi tion kun vi. Se vi ŝatas ĉi tiun videoblogon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon, pugno batu iun, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi infektos vian Esperanton per mia malbona akĉento. Kaikia, ciam mi vos dangi mien donatzanton ce Patreon. Kai tui estas Andrew Timper, Alexander Tolfes, and Boncora Comensanto, Jason Knuckles, Ludisto Marguerite Kilpack, Robert Nielsen, Robert Potzer, S.C. Shane Power, Tommy Lindsley, Kai James Harlan.